Assalamualaikum guys, jumpa lagi di Hobi Ternak Selection ya guys. Gimana guys kabarnya hari ini guys? Semoga masih diberikan kesehatan dan dilimpahkan rezekinya ya guys. Oke, di kesempatan kali ini aku mau bagi tips gimana cara ngobatin ayam sakit. Nah, jadi ayam ini awalnya pilek, terus kemudian ngorok juga. Nah, jadi ini udah kita mulai penanganan ya guys tadi pagi guys. Nah, jadi ciri-cirinya ayamnya seperti ini guys. Nah, ayam seperti susah bernapas. Nah, bulunya juga ngembang guys, lesu, wajah juga pucat. Nah, kotorannya seperti ini guys. Nah, kotorannya putih-putih berlendir seperti ini guys. Nah, jadi tadi pagi ayam ini sudah kita kasih penanganannya guys. Jadi kita lihat nanti perkembangannya gimana kelanjutannya guys. Apakah ayam ini bisa sehat ataukah ayam ini makin lebih parah guys. Jadi nanti trik yang saya gunakan itu nanti ya guys di akhir video guys, sewaktu perkembangan ayam ini memang sudah benar-benar ada pemulihan guys. Karena kita kasih saran, kita harus buktikan sendiri dulu guys hasilnya gimana. Kalau hasilnya nggak maksimal ya untuk apa kita share, kan gitu ya kan guys. Oke guys ya. Nah, ini perkembangan waktu jam 12 ya. Ini perkembangan terkini. Nanti coba kita lihat sampai nanti sore apakah ada perubahan agak lebih baik ataukah sama saja atau lebih parah. Nah, jadi biar lebih pasti kita lihat jam ya. Ntar dikirain aku bohong kan gitu. Nah, ini sekarang jam 11:30 ya guys. Oke, nanti kita lihat perkembangan selanjutnya ya. Nah, ini kondisi pada sore hari guys ya. Yang tadinya lesu, udah nggak mau makan, sekarang udah bisa makan guys. Walaupun nafsu makannya belum terlalu besar guys. Oke, jadi kita tunggu, kita lihat nanti besok hasilnya gimana guys ya. Nah, ini kondisi terkini guys. Hari ini hari Sabtu pagi hari. Nah, alhamdulillah guys, kalau untuk ngoroknya sudah hilang dan juga ayam sudah mulai ada aktivitas guys ya. Nggak seperti kemarin cuman diam. Kalau untuk suara ngorok sudah nggak ada lagi ya guys. Nah, oke, nanti kita lihat perkembangan selanjutnya guys ya. Nah, jadi untuk pengobatannya sendiri guys, saya itu menggunakan ini guys. Ini jahe diparut sedikit kasar. Nah, terus kemudian jahe ini sama gula merah ini dibungkus. Nah, jadi gula merahnya itu di tengah-tengah, terus dibuat seperti kapsul guys. Nah, disesuaikan sama ukuran ayamnya guys. Artinya itu jangan terlalu besar-besar guys. Nanti kita susah ngeloloskan ya guys. Nah, seperti ini guys, nanti diloloskan ya guys ya. Oke ya guys. Nah, jadi resepnya cuman itu aja guys. Ya, cuman jahe diparut. Parutan pakai agak yang kasar guys, jadi biar lebih awet di tembolok ayam dan tidak mudah dicerna guys. Ya, cuman pakai parutan dari jahe, terus pakai gula merah rutin guys ya, pagi sore. Ini hasil ini
khas dari kemarin, berarti kemarin pagi 2 hari lah guys sampai sekarang. Nah beginilah posisinya sekarang guys. Nah jadi kalau sobat-sobat sekalian ada ayamnya yang lagi sakit, entah itu ngorok, pilek, nggak selera makan, ya coba deh pakai jahe sama gula merah, pasti manjur guys. Nah karena aku membuktikan sendiri. Nah inilah hasilnya guys. Nah jadi di video yang di awal kan udah kelihatan tuh fase-fasenya dari awal pertama kena sakit, terus siang, sorenya, pagi, dan juga nih sore hari kembali. Nah jadi inilah kondisinya sekarang guys. Nah oke, semoga bermanfaat guys ya. Assalamualaikum guys.